Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya aten kaw na, 2023, July shata 24 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na, tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Hpakan Seng Tawng mare kaw dum nta wan hkru ai shiga, Myen Hpyen Gumshem Dap hte TNLA ni Jelan mare makau kaw gasat gala byin ai shiga hte, nbung laru a majaw Kuhkai ginra na mung shawa dum nta law law hten hkrum mat ai hpe, ya aten du hkra n lu gram lajang la shi ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Hpakan Seng Tawng lawk mali kaw July shata 23 ya shana, hkying 9 aten ram kaw nna wan hkru hpang wa ai gaw, hkying 9 minit 25 aten daram hta she wan bai sat shazim kau lu ai re hpe na chye lu ai. Wan hkru hpang wa ai gaw, Daw San Ji a dum nta hta battery shock byin ai kaw na shawng hkru hpang wa ai rai nna, htingbu nta langai mung hkru lawm mat ai. Arung arai hte kaga manu dan ai ja gumhpraw ni hpa mung n lu la mat ai rai tim, masha gaw hpa hkra hkala machyi hkrum ai lam n nga ai re hpe na chye lu ai. Ya aten wan hkru ai manghkang hte seng nna, seng ang ai salang ni kawn lit la hparan sa wa na re hte, Hpakan Mana Maw Lungseng Company kaw lai wa sai, May shata hta mung, waya shock byin nna wan hkru manghkang byin ai majaw, hkru lawm mat ai arung arai yawng, Myen gumhpraw kyet sen 5000 manu sum machyi hkrum lai wa sai re. Mungmyit Sinli ginra, Muze, Jelan mare makau kaw, July shata 23 ya shana daw, hkying 5 aten daram hta, TNLA hpyen hpung hte, Myen Hpyen Gumshem Dap kata na, Myu Ma Pyithu Sit hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam na chye lu ai. Muze Namhkam mawtaw lam lapran TNLA ni nga ai shara hku lai wa ai Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe TNLA ni hkap jahkring ai rai tim, n hkring ya ai majaw, gasat gala byin wa ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Jelan gasat gala a majaw, Myu Ma Pyithu Sit maga na, marai lahkawng asak si sum ai lam matut sagawn chye lu ai. July shata praw kaw nna Mungmyit Sinli ginra hta, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun htu shadut chyinglau hkawm ai majaw, Mungmyit Sinli ginra nga, laknak lang wuhpung ni hte gasat gala laja wa ai lam nga ai re. Namhpaka kaw dap jung nga ai Hkalaya 123 dap kaw na, July shata 18 ya shani laknak kaba gap shadam ai majaw, Zi Dabang mare na, Shadang Lahpai Naw Pa, asak 16 ning asak si sum mat nna, marai masum hkala hkrum ai re hte, July shata praw 9 ya shana daw Namhpaka kaw na gap dat ai sanat kaba si hkra nna, Na Hpai mare na mung shawa lahkawng hkra hkala ai majaw, Namhpaka makau grup yin nga mung shawa ni asak shim lum lam n nga, sadi maja lat nga ra ai lam, shi sawk kalang tang madun da ai. Mungmyit Sinli ga Kuhkai ginra ni hta lai wa sai July shata 19 ya shana maga, nbung laru hte sinmarang grai sawng ai majaw, mung shawa dum nta law law hten hkrum mat ai sha n-ga, hkai sun ni mung hten hkrum mat ai hte, yak hkak ai mung shawa law law gaw ya aten du hkra, dum nta n lu gram lajang la shi ai majaw, yinam ladaw laman grai yak hkak sinyang hkrum nga ai hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nbung laru a majaw Kuhkai ginra, Mandung, Namhkun, Manbang, Hkuihkuk, Mannawng, Bum Sumshi mare hte, Chyawng Pyin mare hkan na mung shawa dum nta 100 jan hten hkrum mat ai sha n-ga, hpaji dawng ni mung hten hkrum mat ai re hpe chye lu ai. Hpaji dawng ni hten hkrum mat ai majaw, ma ni laika hpaji sharin nna shara yak hkak mat ai rai nna, mung shawa dum nta law law ya aten du hkra shadu lu shadu sha na matu pyi, grai yak hkak ai re hte, mung shawa law malawng ja gumhpraw mayak a majaw, dum nta ni grai n lu gram lajang la nna, muga ginsum galaw lat sha nga ra ai lam, Sara Lasang Sanli tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai bat laman, Kuhkai ginra hta laklai ai hku nbung laru hte sinmarang sawng ai majaw, mung shawa dum nta law law hten hkrum mat ai sha n-ga, sunwang kata hkai da ai si maw si mai, namlaw namlap hte hkai nu sun ni mung, ram ram hten za hkrum mat ai majaw, ya aten mung masa hpyen masa yak hkak ai aten, malu masha ni grau yak hkak wa na hpe, ginra mung mare masha ni myit tsang nga ma ai re hpe, Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.